Moi boas, benvidos e benvidas a todos e a todas. Estaba pensando, onte estiven na graduación do meu rapaz que fixo segundo de bacharelato, estaba pensando todo o rato cando cheguei aquí, sí que efectivamente isto da vida deben de ser etapas e non é moi distinto unha cousa da outra. Como decía, moi boas tardes, son Gabi Davila, aquí estamos para render neste caso homenaxe a toda unha vida adicada ao coidado dos demais e tamén aos servicios esenciais que permiten que funcione o sistema sanitario, que moitas das persoas que se xubilan tamén participan del. Nun mundo que a miúdo vai a prisa, o labor no ámbito sanitario recórdanos que cada día é verdadeiramente importante. E hai cousas importantes como deterse, escoitar, acompañar e aliviar, como fixechedes moitos de vos na vosa traxectoria profesional. As persoas ás que hoxe despedimos profesionalmente teñen sido moito máis que profesionais. Son mans que curan, palabras que tranquilizan, miradas que comprenden momentos difíciles, formaron parte de milleiros de historias, moitas veces silenciosas, pero tamén sempre esenciais, e por suposto que a xubilación, ben o sabedes, como falaba antes das etapas, non é un adeus, é unha transición cara a unha nova etapa merecida, chea de oportunidades para gozar de todo aquilo que durante anos quedou en segundo plano, por vocación, por compromiso, por falta de tempo. Pero antes dese novo comezo, é xusto tamén deternos e dicir con sinceridade e emoción grazas unha vez máis e con elas que vaia para vos, para os protagonistas deste acto de xubilación do pasado 2025 deste acto, o noso máis cálido aplauso. Primeiro, para vos. Despois escoitaremos algún deles falar das súas experiencias, só serán un exemplo, evidentemente, de cada unha das persoas que tomaron a decisión de cambiar de vida ou que simplemente chegou un momento de cambiar de etapa. Grazas por cada quenda, por cada garda, por cada decisión tomada con responsabilidade e tamén con humanidade. Grazas por ser un piar fundamental do noso sistema sanitario e, sobre todo, por dar vida a tantas persoas. Hoxe celebramos a vosa traxectoria, a vosa entrega e o legado que deixades, porque, aínda que deixedes o voso posto, o voso exemplo vai a permanecer neste hospital e moitos outros sitios onde estivechedes tamén, sobre todo tamén para facer esta pequena mostra de agarimo despois de tanto tempo traballando. Para comezar a homenaxe, escoitamos a xerenta da área sanitaria de Ferrol, Fernanda López Crecente, a que lle invitamos, a que lle convidamos a que suba ao escenario para que vos adique unhas palabras. Bueno, moi bo día, queridos compañeiros e compañeiras, pois moi benvidos e benvidas de novo á vosa casa, porque sempre será a vosa casa, xa que axudastes a construíla, a darlle forma, a convertela no que é hoxe. Benvidos tamén, director xeral de Atención Primaria, autoridades e tamén representantes da Xunta de Personal, das institucións. Bueno, moitas gracias de novo a todos e todas pola vosa presencia. Tamén permitidme un recordatorio moi especial para os que hoxe non poden acompañarnos por diferentes motivos. Bueno, hoxe é un día moi especial para todos vosotros, pero tamén para a área sanitaria. Un día no que celebramos un acto dos máis importantes da área. Un día de celebración e de recordo para cada un de vós. Un día de agradecemento e recoñecemento a toda unha vida dedicada ao exercicio dunha profesión tan valiosa como a sanitaria, axudando e coidando as personas nos momentos máis difíciles da vida, como son as enfermedades. Non quero esquecerme de nada, por eso tamén intentei escribir todos os detalles que me parecían dignos de recordar. Porque é un viaxe profesional moi longo, conforma toda unha experiencia de vida, e fixéstelo todos achegando cada un desde o seu posto o voso grado de humanidade en todas as tarefas e todos os traballos e necesidades que acompañan ao paciente desde o mesmo instante en que atravesa as nosas portas. Algo especialmente valioso. Nunha sociedade, como dixo o presentador, cada vez máis acelerada, máis tecnolóxica e a veces tamén máis distante. Pois neste día, que estará seguramente cargado de moitas emocións, tamén confésovos que como xerente da área síntome profundamente orgullosa de presidir este acto e de representar tamén a todos os xerentes e os equipos directivos que estuveron con vós e que me precederon para trasladarvos o recoñecemento e a satisfacción de poder traballar ao voso lado. Hoxe, ao pechar este capítulo das vosas vidas profesionais, non podemos senón mirar atrás con orgullo e gratitude. Deixádesnos un legado extraordinario de experiencia, de compromiso, de traballo en equipo e de vocación de servicio. Comprobamos tamén que a verdadeira riqueza non está nos bens materiales, que tamén, pero bueno, senón nos vínculos que construímos, nos compañeiros con que compartimos o camiño e nas vidas que axudamos a mellorar. En nome de todos os traballadores e traballadoras da área, queremos agradecervos a vosa entrega, o exemplo que representades e todo o que aportades e que aportástedes á nosa área. Os botaremos de menos, pero tamén sabemos que sempre formarades partes desta gran familia. Sabemos tamén que cada un de vós foi protagonista e impulsor da evolución, que cada un de vós deixástedes unha huella que quizá vos parezca pequena ou quizá non, pero que xa forma parte sempre da historia e da vida das persoas as que atendéstedes. Estou segura tamén de que os enfrentástedes a innumerables desafíos con valentía, inxenio e moita humanidade. Cada un de vós seguro que conserva recordos e anécdotas que vos acompañarán toda a vida. Entre eles estarán, sen dúbida, os recordos de quen permanece aquí e que, como eu, esperamos poder devolvervos a vós e a vosas familias unha pequena parte de todo o que nos achegastes. Para celebralo e para lembralo, preparamos este programa, pensando especialmente en vós, organizándoo con todo o cariño e o respeto que merecedes, esperando que o disfrutedes. Este é a nosa homenaxe, unha homenaxe que quixemos construír coa vosa participación, porque hoxe os protagonistas sodes vós. Todo isto tamén é resultado e froito tamén do esforzo dos vosos compañeiros e compañeiras que traballaron discretamente, pero moi intensamente, podo dar fe, para facelo posible, e a quen quero de verdad agradecer sinceramente a súa dedicación en este acto que poñen sempre o seu maior cariño. A modo de exemplo, é a presentación que temos aquí, que é produto de a súa imaginación e o seu esforzo. Bueno, pois con este acto queren trasladarvos o seu respeto, a súa admiración e o seu cariño, porque realmente, por fin, a vosa historia forma parte da nosa historia e o voso legado seguirá presente en cada recuncho desta organización. Moitísimas gracias. A continuación, os dirixirá unhas palabras o director de Recursos Humanos, Francisco Martínez Otero, e despois a presidenta da Xunta de Personal, Elena Rey Díaz. Director Xeral de Atención Primaria, por certo, noraboa oficial, estou convencido que o recente nomeamento vai a redundar beneficiosamente na área sanitaria de Ferrol, así o creo. Xerenta da área sanitaria, presidenta da Xunta de Persoal, homenaxeados e homenaxeadas, compañeiros e compañeiras. Bueno, vou a ser moi breve, basicamente por dúas cousas. Primeiro, porque me pediron que non me estendera moito, e segundo, porque non quero quitarvos ni un ápice de protagonismo aos verdadeiros protagonistas deste acto, que sodes todos vós, persoal xubilado no ano 2025, vale? Simplemente dúas verbas. A primeira non pode ser de outro xeito que grazas. Grazas polo voso traballo, pola vosa dedicación durante todos estos anos. Todo elo contribuíu a facer un sistema sanitario público de Galicia en xeral e un área sanitaria de Ferrol en particular, que é o que me compete, pois moito mellor. Co voso esforzo, co voso traballo, conqueristes que estemos á altura dos mellores sistemas sanitarios. Do mundo, e iso é grazas a vós. En segundo lugar, a segunda palabra que teño que pronunciar é recoñecemento, aínda que xa o Gabi, o presentador, e Fernanda, vos lo deixaron moi claro, eu creo que o voso compromiso, a vosa profesionalidade digna de admiración, o traballo a prol de personas vulnerables como son os pacientes, donde sempre hai unha man, donde sempre hai un agarimo, creo que é resaltable de todo xeito, eso contribúe a facer a sanidade máis humana que o que creo que debe ser sempre. Vale, moitísimas gracias de corazón. E Aplausos, aplausos, aplausos. E para rematar, finalmente, solo quero bos desexos para esta nova etapa que emprendistes fai unhos días, fai unhos meses, algún de vós, e que quero que seña o máis productiva o máis placentera que desexedes, o que queirades, vale? Pero que a disfrutedes porque é unha nova etapa e toda nova etapa merece ser disfrutada. Gracias de corazón, moitas gracias. Buenos días a todos y a todas. Soy Elena Rey y os hablo en nombre de la Junta de Personal. Un año más, el área sanitaria de Ferrol organiza este acto para celebrar algo muy importante, la jubilación de compañeros y compañeras que han dedicado muchos años de su vida a la sanidad pública, tanto en el Hospital Universitario Arquitecto Marcide como en los centros de atención primaria. Y además lo hacemos en un año especial, porque nuestro hospital cumple 50 años. 50 años de historia, de pacientes, de profesionales, de guardias, de reformas, de cambios, de cafés tomados de pie, de pasillos recorridos a toda velocidad y frases míticas como "esto antes no se hacía así", o "a ver si hoy funciona el programa". Porque si algo sabemos en esta área sanitaria es adaptarnos. Nos hemos adaptado a las nuevas tecnologías, protocolos, nuevos sistemas informáticos, nuevas contraseñas imposibles de recordar y algún cambio que otro de organización, que casi necesitamos un máster para entenderlo. Un hospital no solo son paredes, camas, consultas o aparatos. Un hospital es su gente y vosotros sois parte de la historia viva del Marcide. Habéis dejado huella en los servicios, en los pacientes y en los compañeros. Y eso no se jubila nunca. Hoy empezáis una etapa nueva y, sinceramente, bastante envidiable. Sin despertador obligatorio, sin cambios de turno, sin reuniones de última hora y sin tener que decir, ¿pero quién me cambió esto? A partir de ahora, el café podrá tomarse sentado, caliente y sin prisas. Los lunes ya no tendrán esa mala fama de siempre. Y el despertador, si suena, será por decisión propia o porque os olvidasteis de quitarlo, que también puede pasar. Hoy los protagonistas sois vosotros. Os vais con una trayectoria cumplida, con el reconocimiento de vuestros compañeros y con el orgullo de haber formado parte de estos 50 años en el Hospital Arquitecto Marcide, así como en los centros de salud. En nombre de la Junta de Personal os deseamos una jubilación feliz, larga, saludable y muy disfrutada. Que viajéis, descanséis, disfrutéis de vuestra familia, de vuestros hobbies, de vuestro tiempo y sobre todo de esa maravillosa sensación de poder decir, hoy no tengo que madrugar. Disfrutad muchísimo de esta nueva etapa y acordaros de nosotros de vez en cuando, pero solo lo justo, no vaya a ser que os dé nostalgia y queráis volver. Gracias a todos y a todas y recordad que aquí nos seguís teniendo para lo que necesitéis. Pois moitas gracias a Fernanda, a Elena e a Francisco polas súas palabras para vos, para os homenaxeados. Imos cos protagonistas entón, si vos parece. Imos facerlles unha pregunta antes de que eles mesmos se encarguen de dar os seus agradecementos. Vale, imos a convidalos a pasar ao escenario primeiro a Julio Iglesias, nin máis nin menos. Por favor, Julio. Ven por aquí, Julio, fai o favor. Que temos aquí algunhas preguntas primeiro para vos, despois sabes que tes que falar, que tes 3 minutos. 3 minutos, non? 3 minutos. Sí, tentarás concentralo en 3 minutos. Hasta os médicos tiñan 5 minutos. Pero bueno, pero aquí vamos facer. Aquí concedimos 3. Bueno, a primeira pregunta que tiña era antes si para reservar nos restaurantes funciona o de Julio Iglesias. No, aí sí que no. É un lío. Sí, un lío. Non utilizas demasiado esto, non utilizas demasiado. E a segunda e a outra das preguntas que tiña es si cando falabas de xubilación parecía unha palabra que estaba moi lonxe ou algo que se iba chegando ou como se tratou este tema? A verdade, eu pensei que era unha lenda urbana, pero bueno, no, ahora doume conta de que sí, é unha realidade, non? Hai que ter fe e hai que ter tamén unha boa xenética, pero bueno. Esto é fundamental para chegar a elo. Julio, enseguida te escoitamos, vale? Imos a seguir chamando os compañeiros, imos seguir chamando os compañeiros como, por exemplo, Ángeles Rodeño, que tamén se achegue por aquí, por favor. He de dicir, Ángeles, que antes falamos un pouco, estos días falamos por teléfono, falamos un pouco das vosas cualidades, a enerxía dos cinco é que a verdade era contaxiable o que transmitíades agora chega outro momento, descansar, unha nova etapa, como decíamos, pero descansar non, depende de que cousas, pero lembras o primeiro día de traballo? Ai, es imposible que yo me olvide de ese día, fijaros. Veintipocos años, turno de tarde, mi primera tarde, reanimación infantil en La Paz. Os podéis imaginar, una de Ferroliño yendo allí. Me dicen en dirección, dónde está reanimación, voy casi una hora antes. Voy por el pasillo y dicen, espacio, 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 que viene el bombero, que pase el bombero. Digo yo, ay, qué lástima, mi primer día de contrato y un incendio en La Paz. No, viene una cama llena de tubos, de aparatos, yo al niño casi no lo vi, y un chico que fue mi ídolo después en La Paz, con una bomba de extracorpórea que venía de quirófano de operar al niño, y era el perfusionista de quirófano, y como ellos le llamaban bombero, y yo pensaba que había un incendio. ¿Cómo me voy a olvidar? Como se va a olvidar do primeiro día? Enseguida te escoitamos tamén. Moitas gracias, Ángeles. Andrés Rey, que será o seguinte. Andrés. Sí? Como decimos enseguida, nos adicará unhas palabras. Pero antes tamén temos algunha pregunta para Andrés, para que se sente cos seus compañeiros. Andrés, que é especialmente cinéfilo, si tuvera que resumir a súa traxectoria profesional poñéndolle o nome dunha película, cal sería? Home, traballando en mantemento coa morte nos talones, porque nunca sabes por onde te vai chegar. Anotamos a película. Gracias, Andrés. Enseguida te escoitamos. Imos tamén a convidar a Antonio Núñez, aínda que me dixeron que moitos de vos seguramente coñecerélo por Tito Núñez. Imos a llamar a Tito, Tito. Tito, xa, moi boa, se benvido. Noraboa tamén. Xa se falou varias veces do tema do despertador. Efectivamente, afortunadamente xa non o temos que utilizar. Aparte de que podamos botar a sesta, bueno, é andar tranquilos e dedicarnos a outras cousas que tamén nos veñen moi ben. Pero non sei se nestas últimas semanas sí que soñaches algunha vez con que non sonaba o despertador ou non tiñas que poñelo ou algo relacionado. Sí, soñei con que o despertador me despertaba, ao revés. Entón dixen, coño, teño que ir a urgencias. Eso foi un mal soño. Pero bueno, ahora outra etapa, eso é, a disfrutala. Moitas gracias. Moitas gracias, Tito. Enseguida te escoitamos e tamén. E tamén a Francisco Cenalmor. Francisco, que tamén ven por aquí. Noraboa, Francisco. Falamos de despertador, bueno, falamos de moitas cousas, pero tamén aquí xa se falou dos cafés. Non sei se levas unha conta de aproximadamente cantos cafés supuxeron a traxectoria profesional. Bueno, moitos. Hoxe levo dous. Debín haber tomado tila en vez de café pa vir aquí, pero moitos litros. Había non sei que tomaban Coca-Cola, eu non, eu era de café. Eres de café de toda a vida. Moi ben, moitas gracias. Que enseguida te escoitamos, entón. Ya va encendido, O que decíamos, Acérquelo bien. O que decíamos, imos agora a escoitalos. Se lle dixemos que teñen 3 minutos, a ver o que son capaces de facer para que non se nos faga moi longo, a ver quen é o que máis se axusta, o que gana o campeonato destes 3 minutos. Sabemos que é moi difícil resumir toda unha vida laboral, pero moito máis complicado é atravesala, e aquí están. Vamos a cederlle a palabra en primeiro lugar a José Julio Iglesias Veiga. Julio Iglesias. Falo por aquí que non necesito o micro, non? Eh? No, prefiero facelo aquí no atril. Bueno, bos días a todos. En primer lugar, quero agradecer esta oportunidade que me brindan os organizadores para decir unhas palabras en nome do colectivo de celadores. Traballei máis de 30 anos como celador na área sanitaria, os 25 últimos anos no PAC de Cedeira. Xa me medraban os percebes na taquilla, pero bueno, eso xa é outra historia. O traballo en atención primaria, sobre todo no PAC, non ten absolutamente nada que ver con o hospital, pero aínda así é un traballo con atención directa ao doente, tamén é un traballo moi satisfactorio. Pero, en realidade, o tempo que pasei no hospital, 5 anos, nos anos 90, foi unha etapa que máis me marcou. Foi unha etapa moi bonita de relacións moi intensas, de amizades que todavía perduran, de solidariedade e compañeirismo. Éramos unha gran familia, coñecíamonos todos, quedábamos despois de cada xornada laboral para tomar algo, organizábamos comidas e ceas, e tamén partidos de fútbol. Éramos moi bos, uns cracks, sobre todo no terceiro tempo. Aí sí que aí o dábamos todo. Recibimos a compañeiros que empezaban a súa vida laboral, outros que empezaban a súa carreira, despedimos a outros que formaron parte do noso camiño, pero, sobre todo, tivemos o privilexio de facer un labor de servicio público, algo que deu sentido ao noso traballo. Síntome moi orgulloso de haber pertencido a esta gran familia do Sergas e de haber contribuído xunto con todos os demais compañeiros a construir un servicio público de calidade, forte e eficiente. Moitos de vós seguro que xa tedes plans, outros estaredes facéndoos. Eu xa levo un tempo intentando facer ver a familiares e amigos que estar xubilado non significa estar para todo e para todos. Agora, seguro que teremos máis tempo para cuidar de nós e das personas que nos rodean e que nos queren, que seguro que moitos de vós ata o de agora pois non o puidestes facer. Cada xubilación representa unha parte moi importante desta organización, unha organización construída a base do esforzo e sacrificio de todos os traballadores. E nada máis. Gracias, darlle as gracias a miña muller por meterme a chuleta no bolsillo. A partir de ahora, pois as cousas van un pouco máis lentas, as palabras xa non flúen como antes, a veces atáscanse un pouco. Gracias, cariño, quérote. Quedoume un... Quero agradecer tamén á Administración por este recoñecemento público que pon en valor a importancia do traballo que fixemos cada un de nós. Gracias por este acto que nos emociona e que permite reencontrarnos con compañeiros e amigos. Grazas a todos e moita sorte. Ángeles, como prefiras. Si prefires con micro aí, si prefires micro aquí, sí. Hola, buenos días. Autoridades, familias, amigos, compañeros todos. Esta es una ocasión muy, muy especial, porque no solo hablamos de jubilación, hablamos del final de nuestra vida profesional dedicada al cuidado de las personas, y muchos durante más de 40 años. Gracias a la gerencia por este homenaje despedida tan emotivo y tan solemne. Y bueno, nos vamos de las unidades, de los servicios, del hospital, de primaria, donde hemos tenido el privilegio de acompañar a miles de personas en momentos cruciales de sus vidas. Los hemos cuidado cuando era necesario curar. Ayudamos cuando la enfermedad ponía a prueba su fuerza y acompañamos con nuestra presencia cuando una mano cercana, una mirada, una palabra o un silencio era tan importante como un tratamiento. Y en este entorno sanitario, ¿quién no ha vivido a nivel personal el último adiós a un ser querido? O la emoción de ver nacer a nuestros hijos y a nuestros nietos ya, son recuerdos imborrables. Hemos vivido la gran transformación de la enfermería en España. Pasamos de ser subordinados, solamente técnicos, a una profesión universitaria, autónoma, humanista, investigadora y basada en el cuidado. Hemos sido puente y posterior consolidación entre la enfermería clásica y la enfermería moderna. La introducción del método científico, los modelos de enfermería, el programa informático Gacela de registro y gestión de cuidados, que tanto nos ha llevado de cabeza a lo largo de los años y casi nos sigue llegando, ¿verdad? Y, madre mía, ¿en qué hemos trabajado? Pues yo creo que esta generación, el baby boom que nos rodea en los años 60, hemos trabajado y hemos colaborado con la expansión de la sanidad pública, la creación de hospitales modernos. Hemos sufrido el plan director y planes directores en este área. Los viejos no nos hemos olvidado de eso. Pero para mí, como enfermera pediátrica, hay un hito que ha marcado mi carrera profesional, que ha sido la apertura de las puertas en las unidades pediátricas para los padres y también la UCI pediátrica y neonatal, puertas abiertas para ellos. Y, por supuesto, la atención primaria. Para mí, el gran pilar silencioso de nuestro sistema sanitario que nos ha enseñado que el cuidar es algo más que tratar una enfermedad. Y, por supuesto, superamos crisis como la COVID. Pero sin un trabajo en equipo, médicos, enfermeras, auxiliares, técnicos, celadores, personal de mantenimiento, administración, limpieza y un etcétera que me quedará en el tintero, sin estos equipos no hubiéramos logrado nada. Pero hay algo que nunca ha cambiado y no debe de cambiar, que es la importancia de la cercanía, la empatía y el compromiso con nuestros pacientes. Cuidar a una persona puede ocupar para nosotros un instante de nuestra vida, pero para esa persona puede significar toda una vida como lo hagamos nosotros. Creo que podemos irnos con la satisfacción del deber cumplido y con la tranquilidad del relevo generacional, capaz de garantizar una atención segura, de calidad y humana. Y bueno, si hemos llegado hasta aquí, que no ha sido corto el camino, creo que es gracias y debemos de dar las gracias a muchas personas. Primero, a nuestros pacientes, que fueron nuestra razón de ser y nuestros mejores maestros, nuestros compañeros, con quienes compartimos turnos, alegrías y no pocas dificultades, nuestras familias, amigos, que entendían nuestras ausencias, nuestras noches, nuestros turnos, nos apoyaron y no nos borraron de sus contactos, que eso era importante. Y a quienes nos formaron y confiaron en nosotros cuando empezamos. Entre todos hicieron posible que pudiéramos ejercer esta profesión tan exigente y tan hermosa. La enfermería, a la que represento, no ha sido lo que hemos hecho, es una parte de quiénes somos y lo que somos. Y en su nombre quiero daros las gracias a todos por habernos permitido cuidar. Ha sido un honor y hasta siempre. Muchas gracias. Escoitamos a Julio Ángeles, seguro que moitos de vos tamén sentides nas súas palabras, vos sentides identificados con moito do que din distintas áreas, celador, enfermería. Imos tamén con outra das áreas importantes no complexo hospitalario, Andrés Rey, mantemento non sanitario, xestión e servicios. Por favor, Andrés. Hola, buenos días y muchas gracias. Lo primero que pensé cuando me llamaron que era una embolada de narices, pero me lo pidió la jefa, me puse la pajarita y aquí estoy. Lo primero que me viene a la cabeza es daros las gracias a todos, daros las gracias por tantas colaboraciones, por tantas crisis resueltas en equipo, porque es que de otra manera era imposible de trabajar, si no nos hubiéramos coordinado sería imposible de llevarlo a cabo. Por esos cafés rehabilitadores y esos 5 minutos de charla banal de nuestros niños, del coche que hoy no me funciona, de yo qué sé, pero que nos ayudaron a refrescar la cabeza y aclarar ideas. A veces la intensidad del trabajo necesita ese tipo de tiempos. Agradecido también y mucho por haber podido participar en el esfuerzo común de la sanidad pública, que yo creo que es un referente internacional, y muy orgulloso de estar aquí, muy orgulloso de que esto siga adelante, con nuestro esfuerzo, el esfuerzo de todos, evidentemente. Gracias también por haber podido participar y poder colaborar con personas que en momentos muy complicados, porque los hemos pasado, se han multiplicado para poder salir adelante y para resolver cosas. Decías, hombre, ¿no será posible? Pues sí, sí era posible. Era posible porque cada uno de nosotros en un momento dado, todos hemos sacado, no sé si lo mejor o lo peor, pero aportando cada uno lo mucho o lo poco, hemos salido adelante. Es un momento triste, la verdad es que es un momento triste porque se abandonan proyectos de muchos años, se abandonan equipos, se abandonan compañeros, se abandonan amigos. Bueno, venimos a tomar un café de vez en cuando, nos encontramos por ahí, compartimos alguna actividad fuera del hospital, pero ese día a día tan rico, tan beneficioso, lo hemos abonado. Pero bueno, nos vamos, yo no sé si de vacaciones, nos vamos para dedicar tiempo a algunas cosas que ya hacíamos o para algunas cosas nuevas, para ilusionarnos en nuevos proyectos. Eso cada uno decide lo que quiere hacer. De momento, como ya han dicho mis compañeros y amigos, nos hemos librado de madrugar, de las colas de la cafetería, del café de la cafetería, que, en fin, de negociar las fechas de las vacaciones, de pegarnos por las guardias de los domingos, este fin de semana quién está, quién no está, coño, que yo estoy, ponerme a mí la guardia, que es la fiesta en el pueblo de mi mujer, y así ya tengo disculpa. Nosotros nos hemos librado y vosotros os habéis librado de nosotros. Ahora disfrutáis de equipos rejuvenecidos, de seguramente mucho más capaces. Y mi deseo es que los que os quedáis, los que tenéis ahora la responsabilidad de seguir adelante, que aprovecháis las nuevas fuerzas que os llegan, la nueva gente con savia nueva, con ilusión nueva, que va a dar otro ímpetu a los servicios que seguramente nosotros no hemos podido. Y ya para terminar, una idea muy antigua, pero muy eso. Yo creo que solo la ilusión, por lo que sea, nos va a mantener jóvenes. Y nada más. Muchas gracias y hasta otra. Por Ángeles, por si fai falta vituallamiento, temos por aquí, sí. Turno entón de Tito, sí? Estamos preparados? Bueno, yo creo que sí. Bueno, Pois buenos días a todas y todos en primer lugar. Yo pensé que iba a hablar de psiquiatría porque como soy psiquiatra y me dedico a la locura, pues que contara muchas anécdotas, porque hay muchas anécdotas de locos. Pero la diferencia entre los locos y los cuerdos tampoco está muy clara. Yo pensé que cuando trabajaba sí estaba clara, pero que cuando dejara de trabajar se iba a difuminar, pero sigue estando presente ahí. Pero bueno, me plantearon que hablara en nombre de los médicos del hospital que nos jubilamos en el año 2025. Y por lo tanto, comentaros algunas cosas, empezando en primer lugar por el agradecimiento a las autoridades, a la dirección y a todas aquellas personas que habéis participado año tras año en la organización de un evento como este. También mantener un recordatorio afectuoso para todos aquellos compañeros y compañeras que no pudieron recorrer todo el camino hasta aquí, como la mayor parte de nosotros tuvimos la suerte de poder hacerlo. Expresar también la satisfacción por el reencuentro con muchos colegas, con muchos compañeros y compañeras que a lo largo de muchos años, en la mayor parte de nosotros, hemos compartido y hemos convivido y hemos trabajado. Y en ese sentido, expresar la satisfacción por reencontrarnos, aunque sea momentáneamente, y esperemos que sea muchas veces más. En relación con nuestras sensaciones y nuestras vivencias, expresar también los afectos que una vez acabada nuestra tarea profesional podemos manifestar. La primera, yo creo que es la satisfacción por la labor realizada en este tiempo. La segunda, pues puede ser la relajación por haber dejado los cargos y las responsabilidades que hasta ahora hemos tenido que afrontar. Y la tercera es los deseos de mantener una salud suficientemente que nos permitan disfrutar el último tramo de nuestra trayectoria vital. Recordar, en cualquier caso, porque ya tenemos años, que nosotros formamos parte de la generación de profesionales que a partir de los 70, recordando otra vez los 50 años de existencia de el Marcide y el complejo hospitalario, y que por lo tanto, tanto en el nacimiento como en el desarrollo de nuestro sistema sanitario público hemos participado activamente, y sin negar que también hubo dificultades, yo creo que expreso el sentir general de que nos sentimos orgullosos del trabajo que realizamos. Orgullosos también de nuestra área sanitaria. Si bien es verdad para algunos colectivos más que otros que hay un factor como el geográfico que en principio nos puede parecer que nos perjudica porque estamos en la esquina de una esquina, también señalar que el factor humano se fue fortaleciendo a lo largo del tiempo, por lo menos es mi impresión y mi sentimiento de pertenencia. Yo creo que en el conjunto de los trabajadores de hospital en estos últimos años fuimos capaces de reconocernos más entre nosotros, también de acercarnos más entre nosotros y, por supuesto, de disfrutar, porque fiesta como la que afortunadamente se organiza en este hospital, que es la envidia del resto de los hospitales, no son capaces de alcanzar, por mucho que lo intentan. Y finalmente, ya sabéis que me extiendo habitualmente, pero procuraré ya acabar. Pois nada, un abrazo para todos y todas los que nos hemos jubilado, así como para todos aquellos y aquellas que aún continúan en la brecha, en nuestra área sanitaria en primer lugar, y confiando que tanto nosotros como nuestros hijos y como nuestros nietos puedan seguir beneficiándose del sistema sanitario público en el que participamos y en el que, antes o después, en unas condiciones u otras, también lo tengamos que utilizar como usuarios. Pues muchas gracias a todos. ¿Quieres llevarte agua? Para recuperar tamén un pouco a gorxa despois das palabras emocionantes de cada un deles, escoitamos a Julio, a Ángeles, a Andrés, a Tito, e quédanos por escoitar tamén a outro dos protagonistas deste acto que resume un pouco o sentimento do resto dos seus compañeiros tamén. Ben, por favor, Francisco Cenalmor, facultativo Centro de Saúde, que tamén vos vai a dedicar unhas palabras. Bo día a todas e todos. Eu traio aquí tres carillas escritas, pero non sei se tiralas, porque moitas das cousas que dixeron eles me deixan abrumado. Son representante de atención primaria e como eso veño. Encargáronme a honra de falar no nome dos médicos de atención primaria. Espero facelo ben no nome dos meus compañeiros aquí presentes. Son FDTV, ferrolano de toda a vida, que se di por aquí, e para máis inri son do Racing de Ferrol. Pese a elo, a mitade da miña vida laboral a exercín fóra de Ferrol terra, en Abegondo, no medio rural de Brigantium, como médico de zona. Unha xente excepcional que me aprendeu a falar galego e que sempre botarei de menos. A outra metade foi en Serantes, centro de saúde histórico e de referencia para a medicina de familia galega, que, por certo, prontamente se chamará Centro Doctor José Pedrouzo Bardelás, Pepe para os amigos. Pepe para os amigos, entre os que me honro considerarme para sempre. Comecei a carreira no 77, con 17 anos, e foi no ano 78 cando, na conferencia da OMS UNICEF de Alma Ata, no Kazajistán, se definiu a saúde e a atención primaria de saúde. No 79 foi cando comenzaron os primeiros MIR de familia, que remataron no 82. E no seguinte ano finalizo eu a carreira facendo rotatorio no Juan Canalejo, ca segunda promoción de familia. Como non se podía facer o MIR sen ter feito o servicio militar, no 84 comecei 18 meses de mili no antigo Hospital de Mariña, axudando e aprendendo, como era xa médico licenciado, en trauma, en anestesia e na UCI. Doutores como Toribio Tenreiro, Vegara, León, foron meus ilustres mestres nesa época. E por mor das voltas que dá a vida e das portas que abre e pecha, quedei interino en Abegondo 19 anos. Nese tempo fixen a especialidade, fixen un máster, fixen o diploma de estudios avanzados, fixen centos de cursos e despois de casi 40 anos de exercicio profesional en atención primaria, penso que a medicina familiar é a especialidade máis completa, variada e entretida que existe. Abarca todas as esferas sanitarias e nunca estás aburrido exercendo a atención primaria. Os da miña xeración somos todoterrenos puros. Escomenzamos con poucos medios e moita valentía e ilusión. Nos adaptamos a enormes cambios na ciencia médica e na maneira de traballar e de vivir. Tivemos que aprender polo camiño e sobrevivimos e axudamos a sobrevivir a moitos. A día de hoxe, os médicos de familia, ao rematar o MIR de 4 anos, Xa saen preparados para todo e cunha formación envidiable. Dubido moito que se teñan que adaptar a cambios tan transcendentais como tivemos que facer nós, pero seguro que terán que pelexar por cambiar moitas cousas e por facer que a atención primaria sexa máis atractiva para os que veñan atrás. Posiblemente, como a masificación nas consultas, a burocracia, ás veces asfixiantes, a sobrecarga asistencial persistente, estar indefensos ás veces na porta de entrada do sistema, o ter cada vez máis medios, pero menos tempo para utilizalos, a imposible xestión das baixas laborales, os informes urxentes para todos e todos, todo eso debe mellorarse moito para que o traballo sexa máis atractivo e menos agobiante. Penso que se non fose por todo iso, podería ser que o número un do MIR escollera familia para traballar en atención primaria de saúde. E remato compartendo unha dúbida que me acouga. Se estiveses nunha illa deserta e poideras ter un médico contigo, a quen escollerías? Non sei vosotros, pero eu, sin dúbida, escollería a un de atención primaria, a un de familia, aínda que fose o número 9276 no MIR. E vosotros? Moitísimas gracias aos cinco polo esforzo, non só por o esforzo de chegarvos ao tres, sino tamén polo esforzo de representar aos vosos compañeiros que tamén neste ano pasado 2025 se xubilaron. Podedes tomar asento no patio de butacas, por favor. Moitísimas gracias pola vosa colaboración. Ah, vale, perdona, non te veía. Tomade ben asento porque os vosos compañeiros tamén prepararon algo moi especial para todos que de seguido imos ver en canto preparemos a proyección. Enseguida aparecerá na pantalla como outra das homenaxes deste acto. Qué maravilla de lembranzas, co rápido que pasa o tempo, son xoias todos estes momentos que temos gravados na memoria que repasamos nalgunhas das fotos deste vídeo. Solicitamos agora a axuda ao director de Recursos Humanos para que vaia lendo os nomes de cada unha das persoas que se xubilan, tamén mencionará os que non puideron vir a este acto e tamén os que tristemente faleceron e nos deixaron recentemente. Pero antes tamén solicitamos a presenza das autoridades, do director xeral de Atención Primaria, da xerenta, da presidencia da Xunta de Persoal, para facer entrega de algúns pequenos detalles que conmemoran tamén este acto de xubilación. Yo vou dicindo os nombres, sí. Vou dicindo os vosos nomes de tres en tres, vos acercades para que vos den o agasallo, vale? Moitas gracias. Comenzo. Abelleira García Juana, Álvarez Diéguez María Isabel e Bellón Espiñeira Josefa. Blanco Serrano Leopoldo, Camaño Domínguez María Adelaida e Carreira Arias José Nemesio. Casas Freire Luisa, Castañeda Cuevas María del Carmen e Castro Campo María Victoria. Cenalmor Palanca Francisco José, Conde Casal María Jesús e Costolla Fernández María del Carmen. De la Barrera García Emilio, do Pico Blanco Manuela Marcelina e Escrigas Galán Eduardo. Feal Fonte Dorinda, Fuertes Gamundi María del Rosario e García Mosquera Montserrat. Goas Iglesias Usel María Reyes, Gómez Feijó Manuel e Graña Frachal María Mercedes. Gutiérrez Rodríguez Jesús María, Hernáez Roivas Montserrat Pilar e Iglesias Veiga José Julio. López Rodríguez María del Pilar, Losada Calvo María Amparo e Luaces González Luis Francisco. Malvar Fernández Francisco, Matas Rodríguez María del Pilar e Mesía Couce Manuel. Montero Rey Belén, Mosquera Cal María Ángeles e Núñez Prieto Antonio. Pérez Pérez Margarita, Permúi Barcia María de los Ángeles, Pico Casal Juan. Prados Prados Francisco. Puente García María Begoña. Ramil Pajón Celia. Regueira Iglesias María Ángeles. Rey Jove Andrés. Rodeño Abelleira Ángeles. Rodríguez Aneiros Marisol. Rodríguez Castro José Manuel. Rodríguez Fernández María del Carmen. Rodríguez Penín María Isaura. Rodríguez Rocha María Jesús. Rodríguez Rodríguez María Josefa. Saavedra Ledo María Jesús. Seijas Reboredo Ricardo. Seijo García María José. Soto Naranjo María José. Vázquez Vázquez María Flora. Vilar Rodríguez Emilio. A continuación paso a nomear a relación de homenaxeados que disculparon a súa asistencia ao acto. Perdón, creo que está Martín Ávila Miguel Ángel presente. No. Perdón, Rodríguez Pérez Elisa tamén. Lodeiro. Perdón. Lodeiro Pérez Elisa, perdón. Non se van a quedar sen agasallo, eh? A continuación, paso a nomear a relación de homenaxeados que disculparon a súa asistencia. Álvarez Jove María del Carmen, Basanta Sánchez Encarnación, Blanco Franco María Esther, Carrodeguas Vilar Carlos, Casteleiro Pérez Ana Luisa, De Castro Lorenzo María del Rocío, Espiñeira Uzal María José, Farinos López Olga, Fernández Fernández Juan Carlos, Fernández Orellana María Luisa, Fernández Otero María Celia, Fernández Sánchez María del Mar, García Alonso Ana María, García Piñeiro Yolanda, García Rey María del Carmen, Iglesias López María Luisa, Irles Romero Antonio, Lamas López Rosa María, López Aneiros Flor María, López López Manuel José, López San Martín Rosa María, Marín Sánchez María Luisa, Marmoller Veiga María Milagros, Martínez de Ben Francisco, Martínez Queiruga María del Carmen, Meizoso Alonso María Teresa, Miraz Seco Ana, Montero Santiago Manuela, Moreno Gallego Gloria, Navarro Vázquez Magdalena, Pazos Liaño María del Carmen, Pena Penabaz Celia, Pena Pérez Josefina, Pérez Peña María del Campo, Pesado Cartelle José Ángel, Rico Sainz de la Maza María de la Paz, Rodríguez Amor María Dolores, Rodríguez Meizoso José, Sánchez Alonso Florentina Milagros, Sánchez Chapela Margarita María, Santalla Fernández Ángeles, Santalla Fernández Eva, Tenreiro Arnoso María del Carmen, Vila Leira José Santiago. Un aplauso para todos eles. E in memoriam nomeamos tamén a un compañeiro que nos deixou, Manuel Somorrostro Vázquez. Pois así imos chegando ao remate, pero antes temos un par de avisos moi importantes. Un par de avisos que queremos compartir con vos, pero algo sucede aí ao fondo que non sei que pasa. Damos as gracias a Algalia, unha agrupación que nace no 2018 en Canido como parte dun proxecto dirixido a dinamizar este barrio, con Laura Bendaña como profesora, créase un primeiro obradoiro para aprender a tocar a pandeireta, medrando ata converterse nunha actividade sólida e bastante demandada entre o vecindario, traspasando as súas fronteiras, aparece entre o alumnado a necesidade de ir máis alá desas clases e de xuntarse nalgunha foliada. Así é como nace o grupo de pandeiretas de Muiño do Vento, a asociación que comenzara con Laura e o que hoxe é Algalia, que as escoitaches en directo neste acto de xubilación da área sanitaria de Ferrol 2025. Forte aplauso para eles. Os do par de avisos non era por gañar tempo, era de verdad antes de que peche este acto, como corresponde ao novo director xeral de Atención Primaria, Salvador Mariño Ageitos, o que felicitamos por esa nova responsabilidade. Un par de apuntes. O primeiro é que comeza en poucos minutos e hai petiscos, temos un aperitivo no espazo da entrada do xardín ao lado da cafetería, que fai bo tempo e se acaso estaban as dous previstas, pero con este diaza que temos, imos ao xardín ao lado da cafetería, onde estades convidados un pequeno aperitivo. E o segundo apunte é que ningún dos homenaxeados marche sen pasar antes pola foto de familia que imos a facer aquí mesmo e outra tamén fora nas portas deste auditorio. Agora sí, como corresponde, rematamos este acto de homenaxe aos xubilados da área sanitaria de Ferrol do ano 2025 cas palabras do director xeral de Atención Primaria, Salvador Ageitos. E os agasallos que quedaban por entregar. E os agasallos que quedaban por entregar por alí. Antes de escoitar ao novo director xeral, imos escoitar outras pezas de Algalia, que tamén estaba prevista para agora mesmo, cando queirades. Agora sí, agradecendo a actuación de Algalia, imos rematar este acto cas palabras do novo director xeral de Atención Primaria, Salvador Mariño Ageitos, para parchear este acto. Moitas grazas a todos, enhoraboa. Difícil falar despois de unha actuación tan agarimosa. Compañeiros, amigos, familiares, protagonistas homenaxeados hoxe, bo día e benvidos e benvidas a todos. En primeiro lugar, moitas grazas por permitirme celebrar con vós esta homenaxe aos 99 compañeiros, 71 compañeiras e 28 compañeiros que se xubilaron na área sanitaria de Ferrol o ano pasado. É sempre gratificante participar no acto de agradecemento aos profesionais que destinaron a súa vida á sanidade, pero máis cando ata a semana pasada eu pensaba que me xubilaría algún día neste hospital. É unha honra vir en nome do conselleiro, ao meu primeiro acto como director xeral de Atención Primaria e Comunitaria, xa que aquí aprendín como director de Atención Primaria o que significa o bo facer e así espero seguir facendo. Ferrol é a mellor escola e a mellor maestría. Hoxe é un día para festexar, para lembrar e, sobre todo, para agradecer a enorme contribución que fixestes ao noso sistema sanitario e á vida de milleiros de pacientes e compañeiros cos que compartistes toda a vosa traxectoria. Todas as traballadoras e os traballadores que culminan unha carreira profesional merecen o agradecemento da sociedade, sociedade que axudastes a progresar e a crecer para ser cada día mellores. Pero, sen dúbida, o tributo é especialmente merecido cando falamos de persoas que entregaron a súa vida laboral á sanidade pública, e especialmente este ano no que se cumpren os 50 anos de inicio deste proxecto, que sigue medrando agora co plan director, cuxa primeira fase xa está moi avanzada e traballando na segunda fase que nos permitirá deixar preparado este complexo hospitalario para atender as necesidades de hoxe e de mañá. Gustaríame trasladarlle agradecemento Gustaríame trasladarllos o agradecemento da Xunta de Galicia e o meu propio por cada día de traballo que pasastedes mellorando o gran patrimonio que constitúe a nosa sanidade pública. Sen dúbida, unha das mellores do mundo, especialmente a de Ferrol, da que me sinto parte e que seguirei sentindo para sempre moi orgulloso. E por iso, hoxe, máis que nunca, quero resaltar o respeto e o cariño que merecen todos os profesionales de saúde. A vocación remata por marcar a diferencia entre cumprir e deixar unha pegada imborrable, algo que vós conseguistes contribuindo ao fortalecemento e a excelencia da nosa sanidade. Toca comenzar unha nova etapa que marca o inicio da vosa nova vida, con menos presas e con máis tempo para disfrutar do que realmente importa, o coidado ao fin á vosa saúde e non a dos demais, e non só dos demais. A vosa marcha é insustituíble, pero quedamos co bo exemplo, a vosa entrega e o profundo agradecemento por todo o que regalastes para seguir aprendendo e intentando estar á vosa altura desde agora ata que os demais nos toque a chegada deste día tan merecido para vós. A vida continúa e o voso legado permanecerá gravado en cada persoa que tivo a sorte de poder traballar ao voso carón. Deséxovos o mellor nesta nova etapa e, sobre todo, que sexades inmensamente felices. Non esquezades que esta sempre será a vosa casa e que todos os que nela habitan serán os vosos compañeiros que nunca vos esqueceremos. Contade con nós, como nós puidemos contar con vós en todos estos anos. Solo quero facer un inciso. Si algún día estou nunha illa deserta, quero que o médico sexa de Ferrol. Moitas gracias e unha forte aperta. Preparamos entón a foto de familia, sí, primeiro diante do escenario e despois facemos outra fora.